Gengs, ini adalah malam paling zonk dalam sejarah gua ngeojol. Niat hati nyari jalan pintas, gua malah nyasar ke tengah hutan jati kuno yang sepi mamring. Pas gua merenung, mendadak kecium bau melati busuk sama menyan yang nyengat banget. Dan pas gua nengok depan lah, kok ada pasar malam ramai bener di tengah hutan kosongan begini? Gua coba deketin lapaknya buat nanya jalan. Tapi pas abang penjualnya noleh, busret, mukanya rata kayak tempe goreng, kagak ada mata hidungnya. Pas gua cek HP, sinyal langsung mati dan jam berputar ngaco. Si abang muka rata malah nawarin keris kuno, katanya harganya ditukar pakai umur gua. Buset, diskonnya ngeri bener, bang. Tiba-tiba, wus, pasarnya hilang seketika. Fix, gua terjebak di pasar setan. Kagak pakai lama, gua langsung tancap gas. Tolong ingetin gua buat kagak lewat hutan lagi malam-malam. Follow gua biar gak ikut tersesat di pasar gaib.